Death March Kara เดธามาชาคา 5 to 11, Maze of Trazayuya, 2. 5 ถึง 11 พฤษภาคม Trazayuya 2 Sadhu's here. When I was a child, I was good at solving the maze quiz that appeared on the corner of newspaper. เมื่อฉันยังเป็นเด็กฉันเก่งในการไขปริศนาเขาวงกตที่ปรากฏตามมุมของหนังสือพิมพ์ When I became an adult, the only experience involving maze that I had was from the one on theme parks. เมื่อฉันโตเป็นผู้ใหญ่ประสบการณ์เดียวเกี่ยวกับเขาวงกตที่ฉันได้รับคือประสบการณ์ในสวนสนุก The maze's entrance is a tower of about 1.5 meters high. ทางเข้าเขาวงกตเป็นหอคอยสูงประมาณ1/2 เมตร The tower is hidden by the vegetations, so ones wouldn't find it if they didn't know about it in the first place. หอคอยนี้ถูกซ่อนไว้ตามต้นไม้ดังนั้นผู้คนจะไม่ There are some traces of people going in and out, but even those are few. มีร่องรอยคนเข้าออกบ้างแต่ก็น้อย According to the map, there's a back door used for monsters to go in and out. ตามแผนที่มีประตูหลังสำหรับให้มอนสเตอร์เข้าและออก I open the door and go inside the tower. ฉันเปิดประตูและเข้าไปในหอคอย It's carelessly not locked. มันเลื่อนเลยไม่ล็อก I was contemplating to wear the silver mask before I went in, but since the magician is the same kind as Arisa, he probably had seen my name. ฉันครุ่นคิดว่าหน้ากากสีเงินอยู่ที่ไหนก่อนจะเข้าไปแต่เนื่องจากนักมายากลเป็นคนประเภทเดียวกับเรซ่าเขาคงเห็นชื่อของฉันแล้ว Since it's better that silver mask equals Sadhu is not known, let's not transform into the silver mask this time. เนื่องจากเป็นการดีกว่าที่หน้ากากเงินจะเท่ากับไม่เป็นที่รู้จักดังนั้นคราวนี้อย่าแปลงร่างเป็นหน้ากากเงิน I look up the enemy's information inside the maze to prepare the necessary weapons. ฉันค้นหาข้อมูลของศัตรูในเขาวงกตเพื่อเตรียมอาวุธที่จำเป็น The majority of them are flying ants at level 5 to 8, and skeletons are at level 1 to 3. พวกมันส่วนใหญ่เป็นมดบินที่ระดับ 5 ถึง 8 และโครงกระดูกอยู่ที่ระดับ 1 ถึง 3 The slightly stronger ones are the level 18 bone golems and the level 15 wood golems. ตัวที่แข็งแกร่งกว่าเล็กน้อยคือโกเลมกระดูกระดับ 18 และโกลมระดับ 15 ที่มีโกเลม The other curious ones are like slime-based enemies and homunculus, but they're small fries at level 5. ตัวที่อยากรู้อยากเห็นตัวอื่นๆเป็นเหมือนศัตรูที่มีซอไหลและโฮมุนกูลัสแต่พวกมันเป็นมันฝรั่งทอดตัวเล็กๆที่เลนเวน 5. It's just that, I'm a bit interested with the nature art that the homunculus have. แค่ว่าฉันสนใจศิลปะธรรมชาติของโฮมุนกูลัสอยู่นิดหน่อย What kind of skill is that? Is it the same kind as nature magic? เป็นชนิดเดียวกับเวทมนต์ธรรมชาติหรือไม่ If the situations allow, I'd like Liza and the girls to learn it. ถ้าสถานการณ์เอื้ออำนวยฉันอยากให้ลิซ่าและสาวๆเรียนรู้มัน The high-level ones are the iron golem located in a large room in the center of the maze, and the magician in the master room. ระดับสูงคือไอเอิร์นโกเลมที่อยู่ในห้องขนาดใหญ่ในใจกลางของมวลและเมจิเชิญในห้องหลัก My equipment will be a saber rather than a shield, and a submachine gun-like magic gun. อุปกรณ์ของฉันจะเป็นเซเบอร์มากกว่าโล่และปืนกลมือเหมือนปืนวิเศษ I'm not using the usual magic gun since this one seems to be stronger. ฉันไม่ได้ใช้ปืนวิเศษเพราะปืนนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่า Actually, this is a high-performance gun that could fire 50 bullets per second when charged with magic power once, but since it needs 10 minutes cooldown once it fire all the bullets at once, I haven't used it until now. จริงๆแล้วนี่เป็นปืนประสิทธิภาพสูงที่สามารถยิงกระสุน50 นัด
ต่อวินาทีเมื่อชาร์จด้วยพลังเวทมนต์1 ครั้งแต่เนื่องจากมันต้องใช้เวลาคูลดาวน์10 นาทีต่อครั้งมันจึงยิงกระสุนทั้งหมดในคราวเดียวฉันไม่ได้ใช้มันจนถึงตอน For นี้ this occasion, I choose to use scatter shoot mode since I don't have to worry with friendly fires. ในโอกาสนี้ฉันเลือกใช้โหมด Scatter Shoot เนื่องจากฉันไม่ต้องกังวลกับการยิงกันเอง Even though the power is lower than usual, it's enough for fighting the small fries. แม้ว่าพลังของเขาจะต่ำกว่าปกติแต่ก็เพียงพอสำหรับการต่อสู้กับโฟรนฟอร์รายตัวเล็ก I put on the overcoat that I took off when I fell into the lake. ๆฉันสวมเสื้อคลุมที่ฉันถอดออกเมื่อรู้สึกว่าหลงไปในทะเลสาบ It's different from what I wear just now. It's thick but cheap thing I've bought on the East District of Serious City. มันแตกต่างจากที่ฉันเพิ่งทำตอนนี้มันหนาแต่ราคาถูกที่ฉันซื้อในเขตตะวันออกของเมืองซีเรีย This is good enough for the blood of my victims. เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเลือดของเหยื่อของฉัน I go down the spiral stairs while straightening my equipment. ฉันลงบันไดโยนขณะยืนอุปกรณ์ให้ตรง I've entered the maze after I got out of the stairs. ฉันเข้าไปในเขาวงหลังจากออกจากบันได The ground is different from the resin-like thing on the underground, but although it looks like stone pavement, it somehow feels like plants. พื้นดินแตกต่างจากเรซินที่เหมือนสิ่งที่อยู่ใต้ดินแต่ถึงแม้จะดูเหมือนทางเดินหินแต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนต้นไม้ The visibility is good since lights are leaking through the crevices on the floorboards. ทัศนวิสัยดีเพราะไฟส่องผ่านรอยแยกบนพื้น This is good since I don't have torches like when I was in the labyrinth. นี่เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉันไม่มีคบเพลิงเหมือนตอนที่ฉันอยู่ในเขาวงกต I could hear some light metal clang-clang sounds from somewhere, although I don't know what kind of thing could produces that sounds. ฉันสามารถใช้เสียงโลหะสีขาวกระทบกันดังกราวจากที่ไหนสักแห่งได้แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่ามันสร้างเสียงแบบไหนได้ Since I still don't understand even after listening to it carefully, I decided to put it in the corner of my mind. เนื่องจากฉันยังคงไม่เข้าใจแม้ว่าจะฟังอย่างระมัดระวังแล้วฉันจึงตัดสินใจเก็บมันไว้ในมุมหนึ่งของความคิดของฉัน Since I have no intention of fighting steadily, I look up for the shortest route to the master room. เนื่องจากฉันไม่มีความตั้งใจที่จะต่อสู้อย่างต่อเนื่องฉันจึงมองหาเส้นทางที่สั้นที่สุดไปยังห้องมาสเตอร์ I kick and destroy the skeletons that I meet, and throw bones on any flying ants who come up, eliminating them. ฉันเตะและทำลายโครงกระดูกที่ฉันเจอและโยนกระดูกใส่มดบินที่ขึ้นมาเพื่อกำจัดพวกมัน Even though I've prepared a nice gun, it didn't get any turn at all. แม้ว่าฉันจะเตรียมปืนดีๆสักกระบอกแต่ก็ไม่พลิกเลย Still, this skeleton skull is not that of human. ถึงกระนั้นกระโหลกนี้ก็ไม่ใช่ของมนุษย์ It's probably from Ratman tribes. น่าจะมาจากเผ่าแรปแมน This maze isn't like the one typically in a game where you go to lower level every time you clear a level. เขาวงตัวนี้ไม่เหมือนกับในเกมทั่วไปที่คุณไปที่ระดับที่ต่ำกว่าทุกครั้งที่คุณผ่านด่าน Rather, the blocks are connected in three-dimensional formations and you might go up and down in complex structures. บล็อกเชื่อมต่อกันในรูปแบบ3มิติและคุณอาจขึ้นและลงในโครงสร้างที่ซับซ้อน Even on this stair I'm descending right now, the wall-like object isn't touchable, making it feels like a trompe-l'oeil, making me unsure whether I'm descending or ascending. แม้กระทั่งบนบันไดนี้ตอนนี้ฉันกำลังลงมากำแพงที่เหมือนวัตถุนั่นแต่ต้องไม่ได้ทำให้รู้สึกถึงความพักดีของทำให้ฉันไม่แน่ใจว่ากำลังลงหรือกำลังขึ้น This is like a theme park somehow. ที่นี่เป็นเหมือนสวนสนุกอย่างใดในขณะที่พวกเขา While thinking about that, a skeleton that I kicked left out a big magic core. ขณะที่คิดอยู่นั้นโครงกระดูกที่ฉันเตะออกจากบิ๊กแมจิกคอร์ Since the magic core got out in bear, เนื่องจากสายเวทหลุดเข้าไปในตัวหมี I pick it up. ฉันหยิบมันขึ้นมา It's impossible to do it for the ants.
เป็นไปไม่ได้ที่จะทำเพื่อมด I thought that it's strange, so I checked on the log. It turns out that the thing that I just defeated was a bone golem and not a skeleton. ฉันคิดว่ามันแปลกฉันจึงตรวจสอบในบันทึกกลายเป็นว่าสิ่งที่ฉันเพิ่งเอาชนะไปได้คือโดนโกเลมไม่ใช่โครงกระดูก The level difference is 6, but it didn't feel different from the other small fries. ระดับความต่างอยู่ที่ 6 แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างจากของทอดชิ้นเล็กๆอื่น The enemy's resistances are weak. I'm advancing through the traps smoothly too, however the road becomes dead end in front of me. ๆความต้านทานของศัตรูอ่อนแอฉันกำลังก้าวผ่านกับดักอย่างราบรื่นด้วยอย่างไรก็ตามถนนกลายเป็นทางตันต่อหน้าฉัน According to the marker, there should be a path here though. ตามเครื่องหมายควรมีเส้นทางที่นี่แม้ว่า I check on the map, it's certainly a dead end here. ฉันตรวจสอบแผนที่นี่เป็นทางตันอย่างแน่นอน After double checking, I understood that this maze is changing its joints with the passage of time. หลังจากตรวจสอบซ้ำแล้วฉันเข้าใจว่าเขาวงตัวนี้กำลังเปลี่ยนข้อต่อไปตามกาลเวลา The sounds that I occasionally heard signified the changing of its joints. เสียงที่ฉันได้ยินเป็นครั้งคราวบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของข้อต่อ What a uselessly amazing gimmick. กลไกที่น่าทึ่งไร้ประโยชน์คืออะไร It's something that even modern science would be hard-pressed to reproduce in a way. เป็นสิ่งที่แม้แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังยากที่จะผลิตซ้ำได้ในทางใดทางหนึ่ง I continue advancing the maze while checking the map whenever I hear the sounds. ฉันเดินหน้าต่อไปในเขาวงกฏในขณะที่ตรวจสอบแผนที่เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินเสียง Since I was running while minding the map, I'm plunging into a passage where a lot of slimes gathered. เนื่องจากฉันกำลังวิ่งในขณะที่กำลังคิดแผนที่อยู่ It's finally the turn for the rapid-fire magic gun. ในที่สุดก็ถึงคราวของ Rapid Fire Magic Gun They all die in just 3 bursts, but the ground becomes slimy. It's disgusting. พวกเขาทั้งหมดตายด้วยการระเบิดเพียง3 ครั้งแต่พื้นดิน I finally arrived at the large room in the center. ในที่สุดฉันก็มาถึงห้องขนาดใหญ่ตรงกลาง This place is unmoving, serving as the halfway point. สถานที่นี้ไม่ขยับเขยืนทำหน้าที่เป็นจุดกึ่งกลาง It's 5 meter high and 20 meter wide here. ที่นี่สูง5 เมตรกว้าง20 เมตร When I got into the room, the door automatically closes and the magic formation on the center begins to shine. เมื่อฉันเข้าไปในห้องประตูจะปิดโดยอัตโนมัติและวงเวทที่อยู่ตรงกลางก็เริ่มส่องแสง An iron golem pushes out of the magic sorcery. โกเลมเหล็กพุ่งออกมาจากซอกเวทมนต์ Beside it, a beautiful blonde woman like the one in the master room stands. ข้างๆมีผู้หญิงผมบลอนด์สวยเหมือนในห้องมาสเตอร์ยืนอยู่ This golem is fastened with rivets, looking like a pre-war thing. โกเลมตัวนี้ถูกยึดด้วยหมุดที่ดูเหมือนของก่อนสงคราม I see now, this girl is a homunculus. ฉันเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโฮโมคูลัส That explains why there are several people with the same faces. นั่นอธิบายว่าทำไมจึงมีหลายคนที่มีใบหน้าเหมือนกัน Judging from their faces, I wonder if Mia is the base. ดูจากหน้าตาแล้วสงสัยมีเป็นฐานแน่ๆ I changed the rapid-fire gun mode from scatter to convergence. ฉันเปลี่ยนโหมด Rapid Fire กันจาก Scatter เป็น Convergence The iron golem is close to 4 meter high. โกเลมเหล็กสูงเกือบ4 เมตร There are the same letters as the stone golem from the labyrinth on its forehead. มีตัวอักษรแบบเดียวกับโกเลมหินจากเขาวงกฏอยู่บนหน้าผาก You did good to have come this far, Explorer Dano. คุณทำได้ดีมากที่ได้มาไกลถึงเพียงนี้สำรวจ ดอนเนอร์ It's an easy-to-listen charming voice even in this situation. เป็นเสียงที่มีเสน่ห์ฟังง่ายแม้ในสถานการณ์เช่นนี้ Though she's speaking in monotone so it breaks the immersion.
แม้ว่าเธอจะพูดด้วยเสียงเดียวแต่นั่นก็ทำให้การดื่มดำเนินหยุดลง I'm a merchant though. ฉันเป็นพ่อค้าแม้ว่า Merchant. Oh, explorer. พ่อค้า You did well to come here. โอ้นักสำรวจคุณทำได้ดีมากที่ได้มาที่ After นี่ looking puzzled while tilting her head, she tilted it back and continued to talk. หลังจากดูงุนงงในขณะที่เอียงศีรษะเธอก็เอียงไปด้านหลังและพูดต่อ She's moving like a doll. เธอเคลื่อนไหวเหมือนตุ๊กตา You're insisting me to be an explorer, huh? คุณกำลังบังคับให้ฉันเป็นนักสำรวจใช่ไหม I'll give the excellent you the right to fight the guardian. คุณมีสิทธิ์ต่อสู้กับผู้พิทักษ์ได้อย่างไร If you could beat the guardian, I'll admit that you have the qualification to advance ahead. ถ้าคุณสามารถเอาชนะกอดีเอินได้ฉันจะยอมรับว่าคุณมีคุณสมบัติที่จะก้าวไปข้างหน้า The winner will be given a reward from the master of the maze. ผู้ชนะจะได้รับรางวัลจากเจ้าแห่งเขาวงกต She was still speaking in monotone. เธอยังคงพูดด้วยเสียงเดียว It feels like in an elementary school festival. รู้สึกเหมือนอยู่ในงานเทศกาลของโรงเรียนประถม The beautiful woman doesn't mind the unamused me and continues the talk, following the scenario. หญิงสาวสวยไม่รังเกียจที่ฉันไม่ได้ใช้และพูดต่อไปตามสถานการณ์ Now, let the fight begin. ตอนนี้ให้การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น Oh, Iron Giant, there is no need to hold back. ยักษ์ย้ายเหล็กไม่จำเป็นต้องอดกลั้น The woman gets to the corner of the room after finishing her long speech. ผู้หญิงคนนั้นไปที่มุมห้องหลังจากพูดจบ Her face looks satisfied, or rather, proud. ใบหน้าของเธอดูพอใจหรือค่อนข้างภูมิใจ After the woman got to the corner of the room, the iron golem starts moving. หลังจากที่ผู้หญิงไปถึงมุมห้องโกเลมเหล็กก็เริ่มเคลื่อนไหว I pierced the character on the golem's forehead with the rapid-fire magic gun. ฉันเจาะตัวละครที่หน้าผากโกเลมด้วย Rapid Fire Magic กัน Changing emeth to meth by destroying the e. เปลี่ยนอีเมจเป็นเมจโดยการทำลาย The golem stops moving as according to the anecdote. โกเลมหยุดเคลื่อนไหวตามเรื่องเล่า Yes, like the anecdote from our world. ใช่เหมือนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากโลกของเรา Probably not expecting this to end in an instant, the beautiful woman on the corner falls into confusion. อาจจะไม่ใช่คาดหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงในทันทีหญิงสาวสวยที่อยู่ตรงมุมก็ตกอยู่ในความสับสน I ignore the woman and head toward the exit. ไม่สนใจผู้หญิงคนนั้นและมุ่งหน้าไปยังทางออก You're careless. คุณประมาท The beautiful woman attacked with a rapier from behind while talking in monotone. หญิงสาวสวยโจมตีด้วยดาบจากด้านหลังขณะพูดเสียงเดียว It looks like she used some kind of reinforcing magic. Her stab is reasonably faster than her level tells. ดูเหมือนว่าเธอใช้เวทมนต์เสริมบางอย่างการแทงของเธอเร็วกว่าระดับที่เธอบอกพอสมควร While being careful as not to break the woman's hand, I stopped the rapier. ขณะที่ระวังไม่ให้มือผู้หญิงหักผมก็หยุดดาบ Come to think of it, what is the reward for the winner anyway? ลองคิดดูว่ารางวัลสำหรับผู้ชนะคืออะไร Me. ฉัน She tilted her head like before, and said so after hesitated for a bit. เธอเอียงศีรษะเหมือนเมื่อก่อนและพูดอย่างนั้นหลังจากก็ลังเลอยู่ Why ครู่ is it a question? ทำไมต้องเป็นคำถาม Apparently she didn't prepare any reward since she didn't think that I would win. เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้เตรียมรางวัลอะไรเลยเพราะเธอไม่คิดว่าฉันจะชนะ I make the woman faints, and take the rapier as the reward. ฉันทำให้ผู้หญิงคนนั้นจางหายไปและรับดาบเป็นรางวัล Since the hilt design is cute, let's give it to Lulu or Zina-san as a present. เนื่องจากการออกแบบด้ามจับนั้นน่ารักลองมอบมันให้ลูลูหรือไซเมอร์แซนเป็นของขวัญกันเถิด I lay the woman on the floor and advance ahead.
ฉันวางผู้หญิงลงบนพื้นและก้าวไปข้างหน้า Afterward, I arrived at the master room without any considerable setback. หลังจากนั้นฉันก็มาถึงห้องมาสเตอร์โดยไม่เสียอะไรไปมาก The latter half had traps, but since I avoided all of them with trap discovery skill, ครึ่งหลังมีกับดักแต่เนื่องจากฉันหลีกเลี่ยงพวกมันทั้งหมดด้วยทักษะการค้นพบกับดักฉันจึง I didn't even know what kind of traps there were. ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีกับดักแบบไหน The magician is in the interior of the master room. นักมายากลอยู่ในห้องมาสเตอร์ There's Mia on the throne, but she seems to be still unconscious. มีอาอยู่บนบัลลังก์แต่ดูเหมือนเธอจะยังไม่ได้สติ Her HP has fully recovered, but her stamina is still only at about 30%. HP ของเธอฟื้นตัวเต็มที่แล้วแต่ความแข็งแกร่งของเธอยังอยู่ที่ประมาณ 30% I really did not เท่า think นั้น that you would come this far so fast. ไม่คิดเลยจริงว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ Is that so? If possible, I'd like to avoid อย่างนั้น fighting เหรอ and just get Mia back. ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้และกลับมาหาฉัน The magician laughs. นักมายากลหัวเราะ I continue to step forward to the throne while talking. ฉันยังคงก้าวไปข้างหน้าบัลลังก์ในขณะที่พูด I'd rather not get thrown again into the underground lake if I ignore the magician. ฉันไม่อยากถูกโยนลงไปในทะเลสาบใต้ดินอีกถ้าฉันไม่ใส่ใจนักมายากล Impossible, that's impossible. เป็นไปไม่ได้นั่นเป็นไปไม่ได้ You have shown your qualification by defeating the Iron Giant. คุณได้แสดงคุณสมบัติของคุณด้วยการเอาชนะใจเอิญ The magician's solo performance continues. การแสดงเดี่ยวของเดินเหมือนจิเฉินยังคงดำเนินต่อไป However, your title is insufficient to go against me. อย่างไรก็ตามชื่อของคุณไม่เพียงพอที่จะต่อต้านฉัน I'll have you fight formidable adversaries so you could gain the title hero. ฉันจะให้คุณต่อสู้กับศัตรูที่น่าเกรงขามเพื่อให้คุณได้รับตำแหน่งฮีโร่ As for your reward, I'll give you this holy sword, Jillerhorn. สำหรับรางวัลของคุณฉันจะให้โฮลีซอดที่เหลืออ่อนนี้แก่คุณ The magician pulled the sword on his hand. นักมายากลดึงดาบในมือของเขา The AR indicates that the sword is a holy sword, Jillerhorn. เป็นออกระบุว่าดาบคือที่เหลืออ่อนดาบศักดิ์สิทธิ์ Its performance is inferior compared to the holy swords I have, but it's still incomparable to common magic swords. ประสิทธิภาพของมันด้อยกว่าเมื่อเทียบกับดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันมีแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับดาบวิเศษทั่วไป I don't understand this guy's real intention. ฉันไม่เข้าใจความตั้งใจจริงของผู้ชายคนนี้ Does he really only want to commit suicide? เขาต้องการฆ่าตัวตายเท่านั้นจริงหรือ Your opponents are them. คู่ต่อสู้ของคุณคือพวกเขา The magician's shadow expands to the center of the room as he speaks. เงาของผู้วิเศษแผ่ขยายไปยังใจกลางห้องขณะที่เขาพูด And then, 3 iron golems appear from the shadow. จากนั้นโกเลมเหล็ก3ตัวก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงา Moreover, 5 beautiful women come out from the door beside the throne and line up behind the golems. ยิ่งกว่านั้นสาวงาม5 คนออกมาจากประตูข้างบัลลังก์และเข้าแถวด้านหลังโกลม Their faces are the same as the beautiful woman earlier, but since their hairstyles are different, they're probably not the same person. ใบหน้าของพวกเขาเหมือนกับสาวสวยก่อนหน้านี้แต่เนื่องจากทรงผมของพวกเขาแตกต่างกันพวกเขาจึงอาจไม่ใช่คนเดียวกัน However, you would merely get killed by strong enemies like this, while the title hero is attained by overcoming life and death struggles. อย่างไรก็ตามคุณเพียงแค่ถูกฆ่าโดยศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นนี้ในขณะที่ฮีโร่ที่ได้รับฉายานั้นได้มาโดยการเอาชนะการต่อสู้เพื่อชีวิตและความตาย From this guy's viewpoint, my level is 10. จากมุมมองของผู้ชายคนนี้ระดับของฉันคือ It shouldn't be possible to beat 3 level 30 golems. 10ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเอาชนะโกเลมระดับ30ก่อน
The magician spreads his hands toward the heaven and continues his words. นักมายากลผายมือขึ้นสู่สวรรค์และพูดต่อ Therefore, I'll give everyone the blessing of my God. Limit break. ดังนั้นฉันจะให้ทุกคนได้รับพรจากพระเจ้าของฉันจำกัดทำลาย